Daar zijn we weer, dames en heren. Welcome to Truberbrook. Is hier chapter 1. I have to insert a coin first. Daar moet een muntje in, oké. De generator is kapot. De bedoeling is dat wij de kabelbaan gaan fixen om met de generator naar boven te komen. En Marjolein gaat dit ingenieus oplossen. Toch? Uiteraard. This old generator is running at maximum strength. It's even sending out sparks. Dus daar gaan we stroom vandaan halen. Dit is een doos. Je weet zelf. Nou, we nemen die hele doos mee. Oké. Hier zit wel eens een muntje in. Hello? Anybody there? A sad melody can be heard. What was that? Nou, wat is dat? Time waits for no man, not even in Truberbrook. I discovered a modern telecommunication system further uptown. This might be important to anybody wondering if the world is still turning at the end of the line. Hierboven kunnen we dus verder niks, lijkt het. Staat hierop. Levensgevaarlijk. Hoogspanning. Danger. High voltage. Die deur kan niet open. Die kapotte kabel kunnen we nog een kartonnen doos omheen doen. Een opname van mij. Ja, man. It's a well-known fact that weasels have a dangerously loving affection towards all sorts of cables. The present case suggests a rather impressive specimen, judging by the thickness of the cable. Inderdaad, Last resort, self-termination. Goed Are you idee. okay? Do you have brain damage? Oké. It seems you need a special key. Are you to get the thing okay? running. Do you have brain Indeed, damage? Mastermind. Ja, goeie Did you vraag. already ask around town? Maybe someone there has it. Ja, dat is around town. Oké. Dan gaan we dat maar doen, hè. Hier zit een oude Hey. man. Er staat hier een tafeltje. You better keep your distance. This table has a horrible wobble. Daar moeten wij natuurlijk wel aan gaan doen. Good morning. Excuse me, sir. You've got yourself a nice Aardig spot beginnen, hè. It's heartbreaking to see the town in decline like this. Everything's going down the drain, just like this wobbly table. Heeft hij nou een gewei achter op zijn rolstoel zitten? Ja. Oké. Oh, ik kan ook niks anders dan here. Good morning. één zin Excuse zeggen. me, sir. I've been wondering about that cable car. I don't want to think about the old cable car. This wobbling table is simply unbearable. It's Ze driving moeten me die tafel crazy. fixen, dat is wel Ja. duidelijk. Maar we hebben niks daarvoor. You better keep your distance. Dat had hij al gezegd. Misschien is er Actually, binnen it's iets. quite a nice table. Be careful. The table ja, ja. is wobbling Ja, ja, ja. terribly. Misschien kunnen die barvrouwen vertellen dat de tafel kapot is. Er ligt een krant, kunnen we lezen, denk ik. Wow. 1 september is onderstreept. Burgemeester Bierschok, goeie. Bierschok. Ramona, staat een hartje bij. Ja, zie. Hier stikken. Kijk. Heb je die gezien? Ja. Today's menu. Nothing. Oké. Hier is een Dingetje. deur, is er een wc. Hier zit weer een kindje. Een eng kindje. Hey. Hey. Puntjes. Lekker. She's almost in a trance. Ja, de tv even uitzetten. Zo het werkt. Please don't stand there. Excuse me. Didn't mean to. What's that you're watching? Never seen a TV before? Coming up next, a new episode of Rocket Ship Andromeda. Het eten is een beetje verrot volgens mij als die vliegen zo zie. With a TV Yeah. set, you can take journeys to other worlds. Now that I think of it, I have never seen you here before.
Are you from another world as well? Ja, sowieso. You bet I am. My name is Hans. I just arrived from Berlin. Hey Hans, I'm Leni. My mom owns the place. 70,000 Good to know, light-years from waarschijnlijk. home, the rocket ship has stranded in star system Omega 3. Is Berlin also in star system Omega 3? Ja. Deze is waar, er zit een vis. Omega Ja, 3. weet ik. Ja. Berlin is located right in the middle of Brandenburg, so it is worlds apart. Brandenburg? Never heard of it. Star Cybernetation Commander Aurora is searching for a way back home. And Spannend, what do you hoor. do for a living? Are you a famous cybernetician too? Cybernetician. Quantum physicist ben ik. Altijd eerlijk zijn, hè? I'm a quantum physicist. And what? Anyways, I'm going to be a star cybernetician. Tuurlijk. Only Commander Aurora can disintegrate the even Rulans into thin air with her space beams. So, do you Berlinalians have any special powers? Berlin aliens. Can you make things disappear? I can make nosy kids disappear. I can make nosy kids disappear. Don't be mean. Stay tuned, folks. We will be right back after a few consumer-oriented product endorsements. Oké. My uncle knew how to make things disappear as well. I also know where, but I mustn't tell anyone on Earth. So, what do I have to do to make you tell me? There's only one thing I can think Kijk. of. Can you prove you're not an Earthling? I'll think of something. Nou, dat gaan we doen. Wat ligt hier voor rot vlees? This can must have fallen off the table. Kijk, verrot vlees, altijd handig. Lekker. I don't want to take this with me. If anywhere, it belongs in the trash. Ja. Nou, But inderdaad. I love cheese skewers. Cheese skewers. Oh. Note to self, the buffet in this guest house is an obvious case for the public health department. Note to self. Mooi man. A dim oil painting showing a couple of withering roses in a vase. Dat Some of had the ik er niet varnish is starting uitgehaald. to come off. Nee. How poetic. There's something funny about that clock. Is dat zo? Wat Ik is kan er wel- funny about it dan? Ik kan er ook niks anders mee. Ik vind het er als een gewone klok uitzien. Hey, ik kan wel rennen ineens. Oh, Snel wandelen. Good morning. Morning, Mr. Tenhauser. Can you tell me something about the old cable car? The straight to the cable car point. leads up to the old mine. It used to belong to the Baron von Sülz. Then this company from overseas forced him to sell it. What about this mysterious company you were talking of? They are called Millennium Cooperative or something Nou, dat like klinkt that. weer ominous. A Rijke very mensen. dubious corporation. Very They dubious. have connections to the top, if you know what I mean. Way up to the highest circles of power. Oeh. Who exactly is this Baron von Sulz? Baron von Sülz used to run the mine, a philanthropist and patron of the arts. Patron. His wife was a flamboyant Baroness von Sülz. You must have heard of her. Anyway, when the company took over the mine, the Baroness dropped him as well and left the Baron behind. A broken man. Now his cat is his only remaining pleasure. Een sketter, wat die vos. What were they mining for? Do you know? An old silver mine, so nothing an quantum physicist would be interested in. It's been a few years, back in the days, when there was enough work for everyone. Then this company took over the mine, only to shut it down immediately. So why did they shut down the mine? There is talk and rumors all over the town. Allegedly, people started disappearing without a trace. Uiteraard. Tourists, poor laborers without families, the odd stranger. Some folks were also talking about toxic residues in the air and the water.
but nobody knows anything with certainty. If you ask me, I'm just glad the whole affair has come to an end. All those rumors have kept spa guests away for years, as you can see for yourself. Spa guests. What became of the people working the mine? More and more outsiders came to town. Nobody knows what they were actually doing in the mines. Some Waarschijnlijk went een of missing, andere some went cover-up. crazy. Who can tell? Sowieso. At one Daar gaan we point, achter komen, they denk even ik. bought the Dat, old vermoed ik ook. sanitarium in order to provide housing for their workers. That was before the mine shut down, of course. Would you wrap up the whole story in detail for me again? The cable car leads up to the old mine. Ja, dat It gaan we used niet to allemaal belong to luisteren. Ja, dat is gewoon dat je... I've heard enough. Thank you. Anything else I can do for you? I'd like to report a theft. There was an uninvited guest in my room last night. In our house? Oh dear, I'm so very sorry. Let me call the police immediately. Thanks. I will keep you informed. Denk wel. This establishment you call your own has quite the charm. A family business for more than 75 years. Actually, I took over the guest house together with my brother. But now it's just me and my little daughter. Nee, die hadden we gezien, ja. Your daughter really likes watching TV, huh? You see, the kid is always in front of the box. She's got her mind set on extraterrestrials and alien worlds. Nonsense, don't you think? Being the only guest, I was wondering, well, how's the season going so far? Season? We haven't had one in ages. Oké, dat was het. So what happened to your brother? The only interest that scoundrel had was in his bottles. In the end, that good-for-nothing took a half too much of his Bolzenschuss and just made off. Bolzenschuss. That door over there hasn't been opened in a while, has it? That's the door to the cellar, where my brother built his little lair. No one has taken any interest in that door since he left. Wij wel. He just took the key with him. Anything else I can do for you? Nou. Bier, Trude, alles goed. would you pour me one of your Pilsner beers, please? Just a second, Professor. Hier. Here, a coaster. Sowieso. There you go. Cheers. Waar is mijn bier? Oh, hier. Wat een man. Ja, die omzetten gaan we meenemen. Ja. Kijk hem drinken, hoor. Lijpaatje. Hé, daar hadden we er alleen van. Ja, het is vast iets. Kijk in de inventory. Ik heb een... Oh. Een blauwe en een rode. Ja. Nou, laten we naar buiten gaan. Misschien kun je daar die tafel mee stabiliseren. Zeg je maar wat. Zeg wel eens wat. Ik kan niet slepen. Ik moet op die tafel klikken. Ja, 2 coasters. Lekker Murphy. What's this? The table stopped wobbling? Oh, je bent echt slim, hè? Oh, thank you so very much. I was hardly able to focus on anything else but this cursed wobblery. Nu kunnen we met die man praten over iets zinvols. Good morning. Excuse me, sir. Kijk. Could you tell me something about the cable car in this town? Don't bring up the zei old hij net ook cable al. car. I don't even want to think about it. Are you feeling any better now that the table isn't wobbling anymore? Thank you for asking. But joy? What does it even mean? Klaus. My life lost most of its joy since Klaus disappeared. Who is Klaus. Claus? Klaus is my tomcat, an angel of an animal. He was the only one to always remain by my side. But now, he's vanished, without a trace. Gelukkig Everything hebben in wij this een blik world met is vis. going down the drain. Mark my Ja. words. Maybe he just went for a stroll. I don't know. Klaus was always faithful and stood by my side. Then he just disappeared without a trace. You can't rely on anything in this world anymore. Let me tell you. Het klinkt wel een beetje dramatisch. Just awful.
You've got yourself a nice spot here. The name is Baron Otto Titan von Truberbrook. Wow. Tannhauser, pleased to meet you. Please come over. Don't waste the opportunity to put up with the company of a lonely, broken old man. Are you from around these parts? Laten we onszelf even laten informeren. Well say so. I put all my life's Belangrijk in work deze gimma's. into the well-being and prosperity of Truberbrook. I once was the owner of both, the mines and the cable car. That's all history now. Oké. Do you have any friends or family? My spouse left me for good, and my beloved Truberbrook is slowly going down the drain. Only Claus remained loyal to me all these years. Alas, now even he has disappeared. De mensen praten wel goed Engels allemaal, hè? What kind Nou, of strange inderdaad. place is this? Well, you should know. This used to be one of the most beautiful spots on the face of the planet. The fair and the fortunate came here for treatment. Travelers and tourists of all fashion. Citizens that weren't occupied in the tourism business found work in the mines. But it's all over now. Hij is wel een beetje nostalgisch. Do you still have the key to the old cable car, by any chance? Please excuse me, but I need to be on my own now. Ja, I need some rest precies. to We moeten mourn die for Klaus loss. terugvinden natuurlijk. Ja. Any news about Claus? Nothing. Dat hebben we gezien. Dat hebben we Oké. gezien, ja. Please Ja. excuse me. De ballen. Nou, wat kan ik wel eens doen? Nee, ik kan met hem ook geen Klaus gebruiken. Dat wordt ook niet. Nou, gaan we naar links. Ik hem rennen. Ja. Huh? Hey, hij heeft een uitgeblazen zwaard in één keer in zijn hand. Looks Vandalisme. like it was struck by lightning the other Struck night. by lightning. Oh. Still looks in good condition though. Dat makes sense. Oké. Die steen. Hilarious the Unready. Het bordje. Margrave of Hilarious the Unready. Conqueror of the Dragon, Savior of Truberbrook, yep. In the year of our Lord, 1250. Oké. Die Emma hangt er nog steeds. We zoeken mensen. Die zijn geen mensen. Misschien is die bootvuur open. Nee. Nee. Want we hebben nu in onze inventory een spiesje. Oh, daar zit een vos. Ja. It won't be this easy getting close to it. Oh, ik heb die vis. Ik ga eerst een opname maken. We know well enough that cats like to climb. Unfortunately, their bodies seem to be designed for climbing upwards only. Anyway, Beverly, I've spotted a gigantic red tabby in a tree. Dit is which, on daadwerkelijk een closer kat. inspection, could in Ja, fact ik also denk be more het. like a fox. Ja. Assistance may be required. I'll just try luring the cat down with a mating call. Een mating call. Wat een slecht idee. Meow, Oh, meow. lekker man. Doe maar die vis. No reaction. Wat een man. Nog een opname? Willen we dat? Gaan we dat hetzelfde? Weet ik Weet niet. I've already made an entry on this. I already made Oh, ja. entry, oké. We know well enough that cats Oh, dan luistert hij hem terug. Unfortunately, En ik kan dit niet skippen. only. Fijn om te weten. Ja. Spotted a gigantic red tabby in a tree, which on closer inspection could in fact also be more like a fox. Anders neem je nog even een luide slok Assistance may bier. be required. Doe ik dat. Zo Ja. goed komt ie. Just try luring the cat down with a mating call. Bij deze. No reaction. Nou, ik kan ook de boom selecteren en dan kan ik niks mee. Nou, ik ga gebruiken mijn vis. I don't think it's in the mood for that right now. Oh, misschien wil hij dan spiesje. Een spiesje met kaas. I can't get close enough. Ja, stap, klim in die boom dan. A beautiful, healthy tree. Oh my god. Acacia platanus, the sycamore maple. Kan ik niks mee. Oké, die boom. en als je vingertje op die vos doet, heb je het al gedaan? Ja. It Oh ja, won't be this zet easy ik er niet getting bij close aan. to it. Oké, dus we moeten erbij Oh komen. my. It looks desperate. Kan in deze paal klimmen. Riet, daar heb ik nog niks mee gedaan.
That's some sturdy, full-grown reed. Ja. Oké, nu heb ik een rietstok. Kan ik daar eens met die vos? Een rietstok. Good idea. Now I only need something to Oh, we gaan hem neerschieten. Maar Wel ik slim. kan niet deze dingen onderling aanklikken. Want ik wil natuurlijk dit ding daarin doen, denk ik. Zie je, ik kan die dingen niet onderling wisselen. Good idea. Nee. Now I only need something to sedate the little fella. Of ik weet niet wat de knop daarvoor is, maar ik zit weer in mijn inventory en dan... ik kan niks aanklikken ook hier. Moet ik überhaupt nog ergens iets vinden dan? Het kastje zat dicht, hè? Ik denk het haast wel. Oh. Locked. Locked. Oké. Sedative. Waar vinden we een sedative? Misschien bij dode Fence is oma. always- Dan kun je naar binnen, hè? Kijken of hij het nog steeds hetzelfde ziet dan, denk ik wel. There's a selection of Ja, vertebrae. dode Ja. oma. Mobius Palace, die hebben we gezien, Tafel hebben we gefixt. Misschien heeft die vrouw... Hier staat een ding. Van die vos. Ja. Small ads. Posting. They're holding a town. Exciting. Misschien heeft die vrouw hier binnen iets... Good morning. Morning, Mr. Tenhauser. Nee. Have you talked to the police yet? I gave the officer an outline of the crime. It's only going to be a matter of hours before someone will attend to the issue. What do you mean? A matter of hours. The police station is right next town, but as you know, that's quite the Ja, dat distance. hebben we gezien, ja, op de kaart. We have to be patient. As soon as the inspector has solved his current case, he will start working on yours straight away. Keep me up to date. I will let you know if there are any new developments. Denk ik. I'll be leaving then. Make yourself at home, Mr. Tenhauser. By the way, the buffet is open. Please help yourself. Bah. Tenzij het verrotte eten als... Ja, dat is het beste idee. Nee, we kunnen alleen maar opnames maken. Maar dit kan ik apart aanklikken, de vlees. They serve traditionally hearty local meals in this place. Apparently, a few maggots found themselves a lovely home in there. Heel. En het vleesje kan ik apart aanklikken. I'll save you, my little friend. Een maggot hebben we opgepakt. Lekker. I don't want to Relevant. take this with me. Oké, die deur is slot. Kunnen we terug naar boven ook nog? Ja, misschien dat daar nog wat is. Er zijn natuurlijk een dokter. Hier ligt iets. Sowieso. Kan ik oprapen? No. Oh, dat is een muizengat. Een muizengat. This muddle of spots and drips is probably telling more about the room's many Die previous scherven. occupants than I'd wish to know. Before you even know, the world Er ligt lies iets in onder het ruins. bed nog, zie ik. I hope this isn't a bad omen. Deze kast, handdoeken. Die kunnen we oppakken. Ja, Praktisch. hier ligt nog iets onder. There's something lying Gaat on wel the hard floor. zitten. It's a massage rod. Somebody ja. must have misplaced it. Massage rod. I'm not tired. I Handdoeken would op bed. probably hurt myself. Hurt myself, met handdoek op het bed. Wat Die is deze? Guestlist. 8 pagina's. Ja, dan gaan we vast iets vinden. Maar niet nu. Nee. Het
Karwei. Kunnen we iets met handdoeken doen? I don't want to cover up these people's works of art. De kast kan nog open. Just a hanger. Ja, neem maar mee. Je weet maar nooit. I don't want to mess up the crime scene. No. Nee, Ja. daar kunnen we niks mee gebruiken. Daar kunnen we niks mee gebruiken. Kunnen we hier nog een hanger aanhangen? Nee. Maar we hebben wel weer wat items erbij. Precies. Hier kunnen we ook niks mee. Nee. Misschien kunnen we... De sleutels hebben niks aan. Die vishengels. Ik wil een vishengel Now mee. look at all these fishing rods. Quite the collection. You can borrow one if you Kijk. like, but only in exchange for a pawn. They have a tendency to get lost otherwise. In exchange for a You pawn. mean deposit? Ja. Een vibrator. Daar wordt ze wel blij van, Would denk ik. this be an adequate deposit for the fishing rod? I'm afraid not. It should be something that attracts attention, but has no real importance. Something you can do without while you are on fishing tour. Zoals. Oh, thanks. For me? Does this device suffice as a deposit in exchange for the fishing rod? Yes. Ja, kijk. Free to leave it here. Die vrouw weet het goed voor de rest. Yes, doen we. Yes, that sounds like a good deal. Nou, denk je over deze Just be vishengel? sure to bring it back, will you? Misschien kunnen we een vis voor de kat. Of misschien kunnen we de kat er wel afhengelen. Misschien kunnen we het spiesje aan de hengel maken en naar de We kat kunnen toe geen brengen. items met elkaar combineren. Nee. Maar we kunnen wel vissen nu. Misschien kunnen die emmer eraf vissen, is dat een idee. Nee, zo hoog kunnen we niet kijken. Laten we eerst proberen de kat eraf te hengelen. Of op de pier kunnen we vissen. Kijk eens. Met een vis en een worm. Dat is een goed idee, hè? Well then, good catch. Als elke visser zo snel kon vissen. Dus zie je hem achterover hengelen. Ja, ja. Wat hebben we dan gevangen? Een stok? What the? Can opener? Oh, daar kunnen we een kastje mee openmaken natuurlijk. De hengel nemen we mee. Kunnen we die hengel met die vos gebruiken? Nee. Maar met die blik openen kunnen we dit dingetje openmaken, denk ik. Hé, hier staat nog iets. Truberbrook. Truberbrook, County of Broken Landa, 1 kilometer, or 0.621371 miles. Dit ding met de blik open wilde ik doen, maar dat kan niet. Locked. Nee. Oké, wat dan? Hier kunnen we wel een handdoek op gebruiken op deze vieze boot. Zodat hij een zachte landing heeft, dat beest. Soft as a feather. Maar we missen nog een dart. Good idea. Ja, Now maar I ja. really need something to sedate the little fella. Maar wie zou dat hebben? We zijn overal waar we zijn geweest al terug geweest, behalve bij die vrouw op die berg. Zullen we daar dan eens heen gaan?
Het lijkt me ook een onlogische plek voor een pijltje, maar je weet het niet. Ja, nou ja. Je weet het niet in dit soort gimma's. Precies. Goed, we hebben de handdoeken gebruikt. Hier kunnen we nog wat mee. De blik openen, dat beeld. Wat? Zit er iets in dat harnas? Dat is, hij staat ook anders. Of was het niet? Oh, wow. Wat man. Now it's a case for the metal restorer. Ja, man. Maar ja. Wat kunnen we nu hieruit oppakken? Oh jee. We hebben een harnas aangetrokken. Oh, super vet. En nu? Ik weet niet wat voor praktisch nut dat heeft. Kijk hem lopen. Misschien kunnen we die opa doen vermoeden dat wij Klaus zijn. Of wie, hoe heet hij? Of we kunnen zeggen dat we van een andere wereld komen tegen dat meisje. Ja. Hilarious the Unready? Ja. Is that you? I don't want to frighten him. Truda would probably not approve of my appearance. Oké. Ik kan nu die stroomkabel pakken en dit geleiden. En je kan lopen als een mogol. Dat kan ik inderdaad. Dat heb ik meermaals bewezen. Is dat zo? Let op. Let op. Oh, let op. Voila. Kijk. There's a current again. I'll just Kijk. leave it like that. Dat ziet er mooi uit. Oké, dan ben Nou. ik die blikopener ook kwijt, denk ik. Ja, dat denk ik ook. Ja, ik heb nog een kleer hangen, een blowdart, een hengel, een doos heb ik ook nog. Een doos, ook leuk. Maar we gingen naar die vrouw. Nee, die waslijn kunnen we nog apart aanklikken, dat hebben we nog niet gedaan. There's a clothesline up there, right under my window. Kijk, naar de window. Ik heb die onderbroeken nodig, ik voel het. Let op. Oh, Fresh air is still the Nou, dat is preferable het enige wat way ik to dus dry your kon. laundry. Nu heb ik 2 kleren. oké. Hier The antenna provides TV reception for the guest house. kan ik niks meer doen. Hier kan ik ook niks meer doen. Nee. Maar ik heb nu 2 kleerhangers. Ja, daar gaan we ongetwijfeld gebruik van maken. Maar voor de 3e keer, we gingen naar die vrouw. Ja. 2 kleerhangers. Ik heb net dat ding gemaakt. Ik wil praten met Chicky. Ik kan opnemen bij Chicky. I met a woman named Gretchen in Truberbrook. She is a fellow scientist. Gretchen studied anthropology in Vienna. Could you please focus on the task at hand? Oh, yo. Hi. Hey, I wonder what interest the burglar has in my paper. presumably not the brightest candle on the cake. Who else would steal a paper on quantum physics? Ja. About the cable car. Ja, dit hoeven we niet te weten. Question. What Dit was it weten we again al. that we needed that key for? We need the master key to get the cable car running in the first place. Ja. Why don't you take a look around town? Anything else I can help you with? Yes. I was just about to ask. So, how long have you been here? The day before Loopt lekker yesterday dit feels gesprek. much longer Ja. though. And just saying, the public transportation around here, Germany is a mess. Why Truberbrook of all places? It's hard to find, even on a map. But I'm not from these parts after all. I've been trying to pinpoint the exact location of those ritual grounds for a while now. And when I finally found them, I immediately took off. The people around here are nice, but also a little weird, don't you think? Beetje wel, hè. Ja. I was given a warm welcome, though.
Tell me about yourself. What would you like to know? So you're from the States, huh? The United States of America. Where from exactly? Woodinville, Washington. Woodinville. Never heard of it. Any bigger cities nearby that I might know? Seattle, the rainy jewel of the Northwest. Heard of it? Oh yes, I know the place. I was passing through some time ago. You've been to the States? Yes, once. That was a few years back though. Actually, I had come to New York to attend a conference. But then I got acquainted with some folks there and stayed a while longer. Okay, now please go on. A while Levensverhalen, longer. altijd In goed. New York City? Not the whole time, no. Took a little road trip. First off to the New England states, Boston, Waterville, all the way up to Moosehead Lake, Mount Catherine and so on. Then Canada and the Midwest. Montreal, Toronto, Detroit, Chicago. On and on. Then Washington State. Sort of got stuck there. Oregon, down to San Francisco. Ah, those were the days. Wow. You must have passed through Seattle on the way then. Yes, maybe. And that's where you study? No, I studied on the East Coast. The Cornell, Ithaca, under Dr. Schrodinger. Have you heard of him? Ah, of course. Now I understand why you're on exchange in Germany. Exchange? No, it's more of a coincidence. I won the trip. You won? Don't ask me. I've never taken part in any lottery. Interesting. Uh-huh. So. Oké. Dit kastje zit ook dicht, hè? Ja. Er is vast nog iets mee. Ja, ik kan er niks mee. Ik kan even naar kijken. Deze Nee. kabels, daar kan ik nog die stok in gebruiken. No. Hans, that would be a really bad idea. That is true. Telefoonhokje hebben we nog. Kunnen we opnemen, hebben we al gedaan. Verder lijkt hier niks te zijn. Oké. Kabelbaan zelf. The platform further uptown presents a wonderful view of the valley. Leaning on this rusty rail, nose to the wind, I can let my gaze wander freely to the other shore and across the mountains. Oké. Die kabel. Dan kunnen we met de kleerhangers naar boven. Oh. Wow. I'm sure this will take us up the mountain. You're a funny man, Tannhauser. I like it. Oké. Nou. Ja, we hebben die keyboard nodig. The local gondola lift's hauling cables seem to be intact, although there aren't any gondolas or mining carts attached to it. A smell of oil and soil lingers in the air. Oké. Wat we nu nog hebben is dat blowding, kattenvoer, een doos, een doos. Waar een komen we hele- aan die doos? Heb ik dat gemist? Die lag hier. Oh. Hier had ik geld voor nodig. I have to insert a coin first. Nee, hebben we niet. Hier kan ik niks meer gebruiken. Oké, we moeten iets vinden. Misschien moet ik een val zetten bij die muizenval. En met die muis, die kat lokken. Of een val zetten bij de muizenhol, niet bij die muizenval. Kan dat? Kunnen we hier iets gebruiken, die doos? Nee, alleen die prikken. No. Boeken in het bed, nee. Ik ben niet moe, die jas kunnen we niks mee. Scherven, nee. Hier links is ook niks. Ja, we moeten ergens buiten iets vinden. Ja. Die tv, dit is dicht, hè? Locked. I'd rather not disturb the little one. Jawel. Je kan met haar opname gebruiken, dat hebben we nog niet gedaan. Look, this is the star log I'm using to stay Hey. in contact with my home planet. Just met human child Lenny, keeper of a Starlog. cosmic secret. Awesome. Is this a Starlog for real? May I please?
My pleasure. This is Lenny of planet Earth speaking. My uncle had a secret stash hidden under a loose plank in room 3. Room 3? That happens to be Nou, my dat room. is toevallig. Room 3 used to be where my uncle Heinz lived. Uncle Heinz. No Where is way. Uncle now? My mom says Still he's just now spullen. living on planet No Good. Planet No Good. Nou, we gaan toch even kijken wat er onder de losse plank zit. En die zit natuurlijk onder dat kleed. Uiteraard. Kijk, nu kunnen we het kleed verplaatsen. Ja, Dat konden we net niet. lekker. Ja. Informatie. Huh. There really is a hidden stash below. Loads of useless junk. And an almost empty bottle of schnapps. Schnaps. I'll only take the schnapps. Bolts and shoes. Oké. Was er iemand op zoek naar drank nog ergens? Misschien dus opa dat? Misschien. Misschien moeten we die vos lokken met bolzenshit. Als in dat onze sedative is. Oh nee. Oh zo. Ja, Ja, toen zo. fles drank naar een vos gooien. Ja, ik kan niet in mijn inventory dingen combineren. Oh, maar hij combineert ze automatisch. Hebben we al eerder gezien. En net hadden we ook die hengel en die worm. Ja, die dat klopt, automatisch pakte. En die 2 hangers. Kijk, alle drie tegelijk. Blowdart, pijltje en bolzenshit. Kijk. Lekker. Kijk. Oh. Hij leeft. Hij rent terug naar opa, wedden? Wedden? Ja. Ik steeg je. Nu hebben we voer. You like this, don't you? Kijk. Vang hem in de doos. Let op. Lekker man. Wat een vangkunstenaar. Een vangkunstenaar. Klaus, zei hij. Ja. Hier, we hebben Klaus gevonden weer. Good morning. Excuse me, sir. Any news about claws? Nothing. Hij liep hier net. Hoe dan? Please excuse me. Hij is met doos en al weggerend. Waar naartoe? Naar binnen? Naar binnen of naar boven. Hoe dan? Ben je Klaus gezien, Chickie? Good morning. Morning, Mr. Tenhauser. Nee. I'll be leaving then. Make yourself at home, Mr. Tenhauser. Naar boven dan, denk ik. Denk je niet? Ja, het zou wel moeten. Of hij is de trap opgegaan. Ja, dat bedoel ik, ja. Ja, daar zit hij. Heerlijk. Nowhere to run from here, kitty. Kitty. Oh, armbeest. He passed out. Plok. Ja, Hij valt I ook zo think heel he droog passed op. out. Ja. Hij valt zo heel droog op. Kapot. Now I've got you. Arme vos. Arme Vos in je inventory. Ja, we gaan hem wel naar opa brengen. Mhm. En opa heeft de sleutel Opa van de heeft cablecar. Ja. Ja. Kijk eens opa, ik heb Klaus voor jou. Is this by chance your cat, Claus? Oh, my beloved Claus. Plop. Where have you been? Oh, hij is wel weer You leven. look exhausted, old friend. Good morning. Excuse me, sir. Nou, de So what's with the cablecar. cable Kom car? op. I used to own the cable car. In fact, the whole mine. Everything was taken away from me. Those maniacs destroyed everything. The cable car, the mine, the whole village.
Ja, Please, vertel go me on. meer. More and more outsiders Vertel came me to meer, town. opa. What they were Informatie. actually up to in the mine, no one knows for certain. No, But after a something few about this years man. of quick profits, they shut down the place and closed the cable car all together in one go. Just think of it. This was my life's work. Dat vind ik wel They zielig voor closed opa. down the mines, drove away the Vind je? people, and turned a once flourishing community into a ghost town. Who are these maniacs you're referring to? The Millennium Cooperative, a multinational conglomerate of enterprises. Ruthless and unscrupulous. They leave us little family Ruthless and businesses with next to unscrupulous. nothing. What do you mean they destroyed everything? First, they stripped me of the mine. Then, more and more dubious eggheads and foreign workers started pouring into town, Eggheads, ja. driving visitors away with their gigantic machines. You ran a mining business? Well, but yes, I am the Baron von Zülz, entrepreneur and mining engineer in the third generation, district mayor of Truberbrook Zülz and Truberbrook Düssel, assistant secretary to the municipal council, patron of Truberbrook and the arts, well known beyond the borders of this country. Nou, we hebben het nooit zo gehoord, opa. These must have been difficult times for you. I appreciate your concern. Would you mind lending me the key to the old cable car? You've been so kind to me today. Kijk, we hebben je pushen You have gevonden. reunited an old man with his loyal cat. I'd have given you Die gewoon een everything. vos is. My heritage, my stocks, my startups. Yet all you desire in your modesty is this aged key. Here you are. Aged. I can't fathom what you may want with it, but please take it. Hoppakee. Lekker, opa. Nou, dan gaan we die maar gelijk even aan de chickie geven. Wat jij? Dat vind ik een goed idee. Nee, we gaan hem in het apparaat stoppen. Good job. Cable car is good. Vind je het goed? Nou, Kijk eens aan de animatie. oh. Man, Okay, you're some klutz. We'll meet on top. In case you manage to find a way. See ya. Hebben wij weer. Standig. Ja. Ja, maar dat was wel chapter 1. Lekker. Paradiso. Wordt chapter 2 in de volgende Net een slim video. momentje van Murfje. Dus, nou, we beginnen hier in het donker, Oeh. blijkbaar. Hallo? Vuurvliegjes. Nou, dit lijkt me mooi voor de volgende video. We eindigen in het donker. We zijn naar beneden geflikkerd, omdat we onhandig zijn. Maar dat maakt niet uit. We hebben het gered. Chapter 1. Ik ben de naam weer vergeten van chapter 1. Het was welcome to nog wat. Oh, we zitten nog meer in het donker. Er gebeurt iets. Wacht. Oh. Wat is We zijn in het dit? ziekenhuis. Heart rate 66 steady. Er zit een handafdruk in die Generally douchecabine. neglected, yet Yeah. overall stable condition. Vigilance decrement, patient somnolent. Reduced effect display. Skin pigmentation livid. Oké. Nutritional basic needs barely met. Muscular system recessive. Possible myopathy. Barrel-shaped thorax. Strongly pijnlijk? noticeable funnel chest. Myopathie. Wat Raisin-colored is dat? notes on both sides of the Niet hier mid-clavicular vertellen nu. line Oké. in the fourth ICS. Marfan syndrome, arachnodactyly. Lower extremities atrophic. Enormous kyphosis. Volgens mij hebben we bijzonder veel klachten. Extremities Nou, bilaterally inderdaad. impaired, reduced muscle tone. Oh, ik kan ook Weak op mezelf klikken op dit monosynaptic moment. reflex. Ah. Past finger-nose coherence test line without anomalies. Abdomen flexible, no hardening. Overly vibrant bowel noises. Nu het enige wat ik kan is op Brisk mezelf klikken. peristalsis. Oh, sta Hyperreflexia, op. mood agitated.
Patient's Kijk, condition de rule 3, hè, unclear. 3 geklikt. Where am I? Patient has regained consciousness and appears responsive. Excuse me, please. Could you tell me where I am? Patient's orientation to person, space, time, and dimension remains unclear. I have to ask you a couple of questions. Oké. Nou, laten we How dat nog are you even doen. feeling? Oké. Hoe voel ik me? Ja! Yes! dit komt uit Loom. Oké. Loom is echt een OG adventure game. Waarin je speelt als Bobbin Threadbare. En je bent een groep monniken. En jouw moeder is veranderd in een zwaan. Door magie. En je komt op een gegeven moment een zwaan tegen. En dan zeg je, I'm Bobbin, are you my mother? En dat is gewoon een random zwaan. Ik ga dit stellen, wat referenties. Loom. Oh, dat is lang geleden zeg. Ouch. Oh, Mooi man. zegt hij ouch. Who are you? I'm selling these fine massage rods. Monkey Island referentie. I'm selling these fine leather jackets. My name is Hans. Maar we zijn Hans. What are you doing here? Altijd eerlijk zijn. Op vakantie gaan. The original idea was to go on vacation. Assuming you knew, where have you been born or assembled? Assembled. Nee. Assembled? Have Bijzonder. you ever had a déjà vu? You're talking crazy talk. Have you ever had an out-of-body experience? Ja, net You nog. are gonna have an Ik wil het out-of-body zeggen, dit is experience wel in a vrij moment. vreemd. Interesting. Please remain prepared for further examinations. Are you even listening to me? I'm afraid we can't let you leave until we have verified your right to stay. It's for What? your own safety. Just knock the door loud and clearly when you feel able to undergo a few more experiments. I'll be there to pick you up. The patient's status remains unclear. Ja, unclear is het niet, toch? Nee. Mensen lopen feeling wel a little raar dizzy. dit door. Dr. Remler, please behave. Oké. They took away all my cool gadgets and locked me up in this small room. I tried protesting, but to no avail. Ja, blijkbaar mogen we het opnameding wel meenemen in de kamer. It definitely doesn't feel like a relaxing summer vacation so far. Nou oké, dan gaan we hier een einde maken aan deze video. We zijn inmiddels aangekomen in chapter 2. Waarvan ik de Yes. naam weer vergeten ben. Paradiso. En chapter 1 was volgens mij Welcome to Truberbrook. Dus ja, we gaan de volgende keer kijken wat we verder in dit avontuur ervan kunnen maken hier in het ziekenhuis. Dus ik zou zeggen, bedankt weer voor het kijken. En dan zien we jullie in de volgende video. Sowieso. Doei doei. Doei.